أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Nah, diumumkan. Firman Allah, "كلوا واشربوا ولا تسرفوا. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات." Pertama ayatnya, makanlah, minumlah kamu, tapi jangan banyak. Itu pasan Tuhan. Makan minum suruhan, jangan banyak, ini larangan. كلوا من الطيبات, makan olehmu. Min, jangan banyak. Thayyibat, pertama halal, yang kedua cucuk selera atau nyaman, nang katiga, nang katiga, thayyibat. Pertama halal, kedua cucuk selera. Nah, mantap. Jadi apa nang cucuk selera kita? Makanya pertama halal dulu. Jadi sesudah halal, kita makan nang cucuk selera. Kemudian jangan lupa min, jangan banyak. Keringkasannya, aku handak menyampaiakan ke diriku sendiri, kemudian ke urang di rumahku, kemudian ke ikam barataan. Mauyahi asal ada rasa uyah bauntungan. Lombok asal ada rasa padas. Gula asal ada rasa manis. Asam asal ada rasa masam. Ingatakanlah, jangan kemasaman, kemanisan, kepadasan, dan kemasinan. Nah, ini permulaannya bauntungai mulai anak kita bisa bamamakan. Dilatih anak kita saraba sadikit rasa-rasa tadi. Apabila anak kita sudah dididik, nang manis itu labih, lalu anak kita pemanis. Lamun dididik pemasin, anak kita nantinya sampai tuha katuju masin. Dan seterusnya masam dan padas. Akibatnya, anak kita baluman lagi kena balig, sudah opname di rumah sakit, dipariksa, nah, ucusnya karena kebanyakan lombok. Nah, kemudian ulu hatinya karena kebanyakan asam. Kemudian pulang batukan sampai ke paru-paru karena kebanyakan manis. Kemudian anak kita tu batisnya pulang halus, tangannya halus, nang kaya lumpuh karena kebanyakan masin. Jadi jangan dibiasaakan anak kita itu banyak mamakan nang cagar manimbulakan salera. Nang manimbulakan salera makan itu padas, manis, masam, masin, lemak. Itu lima. Jadi nang lamak-lamak santan, di mana ada santan, anak kita jangan dilatih terlalu banyak nang lamak itu. Kena penyakitnya kolesterol. Kada gampang. Kalau kita nang tuha-tuha seperti abah ini sudah telanjur sudah. Sudah telanjur sudah. Nang ngaran pamasin, pamasam, pamadas, memang hobi abah. Jadi sekarang abah kada boleh lagi makan masin, kada boleh lagi padas, kada boleh lagi lemak. Kada boleh lagi lemak. Jadi abah nak ai nang baminyak-minyak sama sekali kada kawa taparak di parut. Langsung baudar sehari semalaman, ucus nang kaya dipulas, sakitnya Tuhan aja nang tahu. Pabila tamat Honda kan baminyak, iya kah? Kada kawa sama sekali. Nang ada minyak tu kada kawa sama sekali sudah. Jadi iwak abah nitu nang sakarang ini pais manis. Nah, iwaknya pulang kada boleh nang lemak. Kasian abah ikam. Itu. Napa nang lemak-lemak iwak telah? Parut, ucus, utak, patin, sanggang, kaloi. Napa lagi? Nah, tuh, kada ingat lagi ngarannya nah. Anu, nang nyaman-nyaman makanan urang kah? Napa ngarannya lagi? Tuh. Nang basesengot panjang itu. Rajin diunjuni urang tuh nah. Panjang sesengotnya tuh. Napa ngaran? Baung. Kada kawanya lagi nang anu tuh, pipih. Kada kawa lagi nak ai abah. Napa lagi yu? Aruan, walau kada lamak, tapi aruan nak ai wayahini urang maulah tambak. Tambak aruannya nak ai dibuat di dalam jamban. Kada samunyaan jua pang aruan nang di jamban itu, cuma kita limbah sudah tahu ada aruan di jamban, mbah malihat aruan nang di hadapan asa kaingatan tahi. Lagi lamun aruan dipais, asa lain pang rasanya. Lah, patin pulang nak ai. Patinnya patin lain pada patin sungai. Napa umpannya si patin itu pulang? Nah, umpannya patin itu bama. Bama nitu napa nang diulah? Campuran. Campuran. Lamun handak tahu, bama nitu banyui, mbah dibanyui cium bau napa? Bau tikus mati. Ha, kaitu nak ai. Jadi ayam pulang abah kada kawa mamakan. Kalu bahari ayam hidup kada kawa mamakan. Wahini ayam masak abah kada kawa jua mamakan. Kanapa? Nah, ayam kampung umpannya bama jua nak ai. Nah, ayam ras pang, apalagi ayam badaging itu basuntik nak ai. Pabila kada disuntik, inya mati. Artinya ayam-ayam itu tadi handap umurnya. Lamun kita katuju maamalakan mamakan ayam itu, kalu pina handap jua umur, kalu. Kalu. Jadi abah kada kawa pulang. Apalagi ayam itu lamak-lamak rajin. Nah, lamaknya si ayam itu karena suntikan. Nah, jadi kada lamak ngarannya lamun disuntik tu kada lamak, itu ngarannya bangkak. Lamun bangkak itu lawan lamak lain, kalu lamak asli, kalu bangkak itu penyakit. Ayam nang bapanyakit masuk ka awak kita, pas timbul beberapa macam panyakit. Daging pulang abah, nang dahulu daging mantah kada kawa mamakan. Wayahini ada daging nang sapinya itu basuntik hormon supaya sapinya itu bangkak, lalu banyak dagingnya. Nah, hormon ini pabilanya hormon nang seperti laki-lakian disontekakan kepada sapi tadi, mun kita mamakan dagingnya, katuju babini lalakian nitu. Kada cukup bini ampat, lamun kada 41. Bahayanya suntikan hormon tadi. Nah, tapi ayam nang di kayah kita sini, lawan sapi kayah kita sini, lawan apa tadi? Apa tadi nang tu? Aruan, pintit, kali, napa sabutingnya lagi tadi ada? Nang nyaman tadi, anu, apa tadi? Apa ngarannya nang, anu, iwak nang rajin dipais nyaman tah, napa tah? Kawalnya baung tadi napa? Patin, nang git kita di sini kira-kira kada kaya itu saka. Kira-kira, kira-kira. Lamunnya kaya nang abah sambat tadi, ampun maaf aja, kita kada kawa lagi, nak. Panyakit nang ada sudah batungguan, ditambah lagi tambahan panyakit nang dudi dari makanan tadi. Ingat bahwasanya Nabi bersabda, "Al-ma'idah baitud da wal himyah ra'sud dawa." Makanan minuman itu sumber segala penyakit nang di parut kita, lalu ke seluruh badan. Adapun mengurangi makan minum itu adalah kepala dari segala obat. Maka kitalah, apabila anak talah dikautakan sapiring bajubung, makannya habis, bah, nang ngaran nang abah lawan nang uma nang kaya mak lampir. Imung laki binian lamun anak tu nang sapiring bajubung habis makan, parutnya buris, pipinya bangkak. Sakali inya guring anak nitu nah, napa ngarannya tu nah, nang ka langit kah, batilantang karuhnya, bukan kada lagi. Arba, arba, jar. Imung laki bini. Ingat, kalau anak kita lagi halus sudah ganal awaknya, lamak badannya, ini bukan mahina kada. Ini supaya menjagakan anak kita ini supaya selamat. Pasti sering dapat sesak napas. Bahinak ngalih karena jantungnya kada kuat mengompa karena kabanyakan lamak. Lamun kakurusan pang anak pulang, tulang aja kada badaging. Bah, itu ngarannya, itu ngarannya tangkorak. Jadi nang handak abah sampaiakan ini, kalu kita nang tuha-tuha sudah, banyak banar sudah panyakit, iya kalo? Nah, nang anum-anum anak kita ini nah nang dijagaakan, jangan dilatih, jangan dibiasaakan nang cagar jadi panyakit talalu banyak, masin, masam, padas, manis, lemak. Gitu. Ya ka inya katuju misalnya nasi tu dikuahi lawan minyak. Lah, jangan banyak manguahinya. Amun inya manangis, bisa-bisa mambisai. Nang penting jangan dikabulakan miar nasi tu lawan minyak. Kasian kena inya kolesterolnya naik kena waktu inya sudah gonol. Mun inya katuju banar bapadas-padas, dibibisai ya, munnya menangis, asal ada aja rasa padas. Demi masa depan si anak ini. Karena anak ini pertama anak kita, nang kadua umat Rasulullah, nang katiga hamba Allah. Pabila kita kada manjaga kasehatannya, berdosa kepada dirinya, berdosa kepada Rasulullah, berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham kah? Ini sangat penting. Abah ini sudah telanjur nah sampai penyakit nang kaya ini. Ikam bayangakan makanan abah, nasi bakapal nak ai. Bakapal. Enam kapal. Di rumah sakit itu nah perawat manangis melihat makanan abah. Kasian menu abah nih jar. Kadada bagigi. Eh, kada. Bagizi. Napa nasi, nasi lambek di kapal. Lima atau enam, ya ka kapalnya nang kaya kapal haji. Ini kapalnya nang kaya nah jariji, bukan kapal haji, jariji. Limbah masuk di muntung, gok. Iwaknya nang apa? Pais, pais manis. Kadada masakali pais nitu bacampur balimbing tunjuk, sabab itu masam. Bayangakan ikam, bawang banar aja dipais ya. Iwaknya nang apa bauntung? Lamun nang taganal lais, lamun nang tahalus lompok. Tapi lompok ni iwak. Jangan salah paham lah, sangkan kena lompok nitu lompok durian. Hanya itu aja. Bayangakan abah ikam. Untung lamun sabulan kada dulak. Lamunnya liur dulak, napa nang abah makan lagi? Ini talanjur karena penyakit abah selain dari ginjal nang sudah ikam tahu barataan balum ada obatnya, ditambah lagi dengan ulu ati alias lambung dengan ucus. Sadikit aja tamakan nang baminyak seperti satrongkeng tadi. Sakit banar. Kada kawa lalu nak ai. Iwak basanga kada kawa. Handak makan katupat bami nak ai. Itu nah. Lamun artinya kastelanya lamah haja. Kastela mantah lamah haja. Inya dijarang. Itu nak ai nah kawalnya. Kucambah, lamun buntut kucambah lamah, bigian kucambah tu lambat hancur, banyak masuk ke parut abah, baudar sakit. Nah, maka katupat bami rajin kucambah minta kalo. Nah, lamun nak ai pulang dibuati pulang napa ngarannya itu nang anu nang disiram lawan tahi sapi. Napa ngarannya itu? Nya siramannya tahi sapi itu pupuknya. Napa ngarannya itu? Kol. Asal lain, lain kol, lain kawalnya kol. Anu gantang. Nah, agak apa, kantang. Ya, kantang kawalnya si Ucil. Nah, kantang. Nah, kantang nitu nang kaya apabila tabuat ka parut abah, parut abah ikam gambong, buris. Nah, lalu biasa katupat bami ada kalu pulang dibuati mi, ngarannya gin bami. Nah, mi nitu tamasuk di parut abah gambong. Ingatakan anakku, samunyaan mi nang cap napa aja ada pengawet. Pengawet ini bauntung ai adalah kimia. Kimia itu racun. Jadi lamun handak mamasak mi, dirandam dulu minya lawan banyu angat, buang banyunya dadua kali kah. Hanyar dimasak badudi. Bumbunya ulahan kita, jangan bumbu nang itu tadi. Khawatir ada pangawit. Nah, pangawitnya ini membahayaakan, terutama anak kita. Langsung di tenggorokannya yang disebut dokter adalah radang tenggorokan. Lalu salisma dan batuk. Apabila salisma batuk, pasti ada di situ virus atawa kuman. Masuk nang di idung tadi, nah, ingus, masuk ke tenggorokan, jadinya batukan. Turun pulang virusnya ke dada, ngarannya paru-paru. Lalu balobang-lobang paru-parunya, muak darah. Akibat napa? Akibat salisma, batuk, lawan paru-paru. Napa sababnya? Mamakan nang bapangawet. Jadi sekali lagi, kalau mi-mi tadi ikam buangi pangawitnya dulu, gasan ikam atau gasan anak. Lamun minya mantah, langsung tukarakan anak, dimakannya. Nang sakakalian artinya tuki-tuki nitu nah, ditukarakan anak, dimakan langsung, kasian anak ikam. Lalu radang di anunya nih, di rakungan. Ada kalu ngarannya tuki-tuki. Oh, ciki-ciki. Ya. Abah nih tasalah-salah aja bapander. Nah, itu. Ini nang abah penderakan ini panjang, tapi judulnya hanya satu, minat toyibat halal, gitu. Dan kada membahayaakan. Jadi toyibat maknanya halal, cucuk selera, tidak membahayakan. Min, jangan banyak, asal ada rasa. Itu Quran ta. Ya, mudah-mudahan ini diperhatikan. Ikam nyamanlah bisi anak garing, nyamanlah bisi suami garing, nyamanlah punya istri garing. Ah, ikam bini-bini sudahlah. Nah, supaya jangan garing, jagalah makanan minuman. Jangan sampai nang menyebabkan kita garing tadi. Nah, itu seperti yang disebutakan tadi. Itu karena menjaga kesehatan hukumnya fardu wajib. Kalau urang kada menjaga kesehatan lalu garing, umanya abahnya maharagu, termasuk durhaka lawan ibu bapa. Oleh sebab itu, uma abah, kenapa garang nyawa rajin mamakan itu? Habis garing, unda nang kada karuan guring semalaman maharagu nyawa. Ah, iya kalu durhaka lawan ibu bapa.